qala rahimahullahu ta'ala kaifa yusyriku qalbun suwarul aqwani muntabi'atun fi mir'atihi. Hati itu seperti cermin. Apabila orang hendak melihat sesuatu, lihat jadi cermin, iya tak? Lah, ini cermin, ini cermin. Kita hendak melihatin apa? Nah di cermin, bulik tumbel lihatin tuh ada, muha ada. Nah, tapi cermin nang lensanya ini bagus, nang bagus lensanya, ya kan? Nah, kemudian apabila cermin tadi atau lensanya itu tadi ditutup oleh sesuatu yang gelap, ya kan? Sesuatu yang gelap menutup ke situ. Misalnya aja tangan dianggap ke cermin, kalau kita bercermin lagi nampaklah muka kita gara-gara si tangan menutupi cermin tadi. Walau cerminnya bagus, tetapi ada yang menutup, maka cahaya cermin tadi kada bisa keluar. Artinya yang kita hendak kita ketahui itu kada bisa dapat. Pahamlah? Nah itu. Jadi hati seperti cermin. Apabila kada ada yang menutupi, umah nyamannya, ya kan? Nang nampak di cermin siapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tajalli di dalam hatinya manusia. Itulah perkataan, ada yang mengatakan hadis, ada yang mengatakan hadis bil makna, yaitu al-qalbu baitur rabbi. Yang di dalam hadis kursi, ya Musa farrid li baitan askun fihi. Farrid li baitan askun fihi. Qala wa kaifa wa anta rabbul alamin. Qala farrid qalbaka anil aghyar namla'u bil ma'arif wal asrar. Nah, jadi bukan yang sebesar-besar nikmat adalah terbuka hijab. Kalau kita diberi Tuhan terbuka hijab, padahal kita pada mestinya diberi ada ahli wa in kuntu lasjahlan, yang mestinya kita ini kada harapan diberi, sekali diberi terbuka hijab, nangkai maka syukurnya, nangkai maka syukurnya luar biasa tuh, gembiranya itu luar biasa. Nah, adapun yang menutupi hati itu sehingga kada nampak Allah yang bertajalli. Apabila kada nampak tajalli di sini, kada nampak, lalu orang itu lupa lawan Tuhan. Apabila lupa lawan Tuhan, lalu sama orang kekadapan, kaipat torik, kaipal khalas. Orang kakadapan, lima hendak berjalan, lima selamat. Orang kakadapan kawalah berjalan, paling-paling, nah, setapak, dua tapak. Wa idza Allah ma'alaihim qamu. Kalau kau berjalan lalu-lalu, bagagak tuh kan, sifatnya orang kegelapan, mesti pusang, ya kada? Ya kada? Coba menyelangkup aja mendadak bahinak nyaman lah. Kada nyaman bahinak, artinya kada nyaman juga berpikir gara-gara terhiding tadi. Nama mendinginnya hati di dalam kitab ini adalah akhwan. Akhwan itu ujar kita alam mintu aja. Jangan dikatakan alam itu alam dunia. Bahkan alam akhirat pun apabila masih dikatakan alam masih wallah, itu namanya akhwan. Nah, nang masih wallah inilah nang menjadi utuh hati kita tadi. Oleh sebab itu disebutkan di sini kaifa yusyriku qalbun. Kaifa di sini menurut ilmu nahu
adalah istifham ingkari bimakna kada bisa, bimakna nafi. Kaifa yusyriku la yusyriku, kada bisa hati itu terang selama ada suwarul aqwan mumtabi'atun fi mir'atihi. Jadi syubbihal qalbu bil mir'at, minta bijamil wuduh fi kullil, ya kan? Lalu si alam semesta ini masih wallah ini adalah nang menutupi hati itu sehingga cahayanya hati tadi kada mengeluarnya. Lalu lawan Tuhan kada ingat lalu sehingga sampai muntung tak la ilaha illallah ya tak hatinya kada ingat. Apalagi muntungnya bukan luar biasa aja maginya kada ingat itu kan. La ilaha illallah muntung ya kada ingat juga. Hatinya hati apalagi yang bukan luar biasa maginya kada ingat kalau karena akwan ini menutup. Nah, supaya tutupan terbuka, ia langsung malam dibaca. Mana fa'al qalba syai'un mithlu uzlatin yadkhulu biha maidana fikratin. Harus ada bisi waktu kita menyendiri nang diisi tafakkur menyusun nikmat aja atau memikirkan langit itu nah nang kehabisannya dasar Tuhan itu kuasa, dasar Tuhan kaya, ya kan? Tapi nang nyaman benar nikmat nang dipikirkan namun memikirkan langit itu nah sampai kepada Tuhan kuasa tengah dia sedikit. Dan kepada kita nang awam ini kurang rami, nang rami itu nyaman depan ya nikmat aja nang diususun tuh nikmat aja tapi rajin kada mau juga ingganya tahalang lawan bala nyusun nikmat ada karena ingat dan bala kadang-kadang asik banget mengatakan bala tuh lo kada cukur lagi nya lo dapat nyarihan tuh tadi menyorong juga marah-marah lamun kaifa yarhalu ilallah wa huwa muqabbalun bi syahawatih. Kalau batis telah tak ikat tak jarak awala balaja berjalan laju bisa kapian melihat dari orang belanja buka tapi pakai karung ngarannya belanja karung. Nah, awalnya laju ada kawal lamun kesumbalik rancak. Ya, nah, bisa latihan melihat orang sekolah tinggi, artinya orang naik niur. Nah, batasnya itu udah ikat. Nah, ikatan ini kan sekira jangan gugur. Nah, jadi di sini batasnya ikatan itu tali itu nah sini kasat kalau tali itu niurnya kasat juga. Lalu naiknya kawala laju ada kawa nah adinya. Nah, ya kalau laju kurang terjaga. Nang kaya itu juga pikiran kita. Atawa Nur Muhammad nang misra di badan kita. Atawa rahasia Allah yang ada di badan kita. Atawa yang disebut hakikat insan yang sebetul-benarnya diri. Kalau terikat tidak bisa berjalan laju. Alunya terjarak lalu jangankan laju bagaimana kawan napa nang maikat nang maikat pikir kita nang maikat hati kita nang maikat Nur Muhammad nang ada di kita sehingga tidak aktif lagi nang maikat sirrullah di dalam diri kita al-insan sirri nang maikat akan hakikat insan yang sebenarnya atau hakikat diri yang sebenarnya itu yang paling dekat dengan Allah. Kenapa juga jarak? Nang menjarak itu adalah nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Nafsu ammarah. Kaifa yarhalu Allah? Kada bisa berangkat menuju Allah selama masih dijarak dengan nafsu amarahnya.
jalannya supaya nafsu ammarah itu bisa diatur. Ujar nang ahlinya di bidang sini seperti Imam Ghazali, yaitu makan aja kita dikurangi. Dikurangi. Nah, mengurangi makan itu batasnya, ujar Imam Ghazali dan yang lain-lainnya, jangan sampai akal kita itu terganggu. Itu batasnya. Batasnya.